Bonjour, bonjour et bienvenue pour une fois sur Cuisine Pâtisse. La recette d'aujourd'hui, c'est de bons beignets au chocolat et nature. Suivez les étapes et je vous dis à tout à l'heure. Une heure et demie après. Ça va 30 minutes après. Et voilà, c'est fini avec les beignets nature et au chocolat. J'espère que vous avez aimé ma recette. Je vous dis à très bientôt pour encore d'autres recettes. Au revoir.